Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute ni 11 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Hakha Central Council nih Hakha peng chungah tangka kawlnak a phunphun a chuakmi kong ralrin peknak an tuah. CDF KKG sinah palik pakhat hriamnam he aa fonh. Ralhrang nih kum thum chungah Chin nu 60 leng an thah hna, 30nak tlawm lo thong an thlak hna. Sac ralhrang sakhan pathum KIA sin an i ap pinah a dang sakhan pali zong an lak khawh chap. Malaysia ram ah Myanmar rammi minung 50 tluk an tlaih hna. Chinmi tampi an i tel timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Hakha Central Council nih Hakha peng chungah tangka kawlnak a phunphun a chuakmi kong ralrin peknak an tuah. Chin ramkulh Hakha peng chungah mizapi dothlennak a dertertu cawlcanghnak a simmi an hrialnak kong le phungning loin tangka kawlnak a phunphun a chuakmi kong ah CDF Hakha Central Council nih 2024 March ni 9 ah cathanh an chuah. CDF Hakha Central Council cu mizapi dothlennak chungin a chuakmi kan si bantukin mizapi dothlennak a dertertu cawlcanghnak a simi hna uniform le hriamnam he zurit le buai, mizapi le hruaitu pawl hnahnawhnak pek, kutthlak, hramhram in tangka hal, ṭhiphaih, thilman a kaitertu ngunkhuai lak, ral a si ai pat tiin a chungkhar le hawikom tiang hnahnawhnak pek ti bantuk vialte kan hrial i hmailei zongah tuah loin mizapi nih lungtho te le lungnuam tein a kan dirkamh khawhnak caah kan i zuam lai. Cucaah rian kan ṭuan ah siseh, tangka kan kawl ah siseh, sangkhua hruaitu hna tiang theihpinak in ningcang tein kan kal tiah an langhter. Tu hrawng ah Hakha khuachung ah siseh, khuatelei pawl ah siseh kanmah theihpi tel loin tangka hal, ngunkhuai lak, rian fial ti bantuk a tam ngai ti thawng kan theih. Cu bantuk ruangah mizapi hna lungrethei le thinphang in an um. Cucaah mizapi a runvengtu kan si bantukin cu bantuk a tuahmi an um ahcun kan theihter te u law kan tlaih hna lai i phungning tein dan kan tat hna lai. Cu pinah Chinland Council nih siseh, CNF, CNA nih siseh cu bantuk tuah an duh ahcun rianṭuanṭi kan si bantukin a kan theihter hmasa lai i a herh ning in kan i bawm ko lai caah kanmah theihter hmasa loin thil a tuahmi paoh cu dotla lo an si tiah CDF Hakha Central Council nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. CDF KKG sinah palik pakhat hriamnam he aa fonh. Sagaing ramṭhen Kalaymyo in sac kuttang rianṭuan palik pakhat cu CDF KKG sinah hriamnam he aa fonh tiah theih a si. Mah nikua ah Sagaing ramṭhen Kalaymyo in palik pakhat cu G3 meithal zun khat, puanbawm panga, meithal kuan 330 le kutcheh bawm pakhat he CDF KKG sin aa fonh caah CDF KKG nih lawmhpinak ah phaisa sing 50 laksawng an pek pinah a himnak hmun a phanh tiang ṭuanvo an lak tiah CDF KKG Department of News and Information nih an thanh. Ralhrang nih kum thum chungah Chin nu 60 leng an thah hna, 30nak tlawm lo thong an thlak hna. Sac ralhrang nih nawlngeihnak a la kum thum chungah Chin nu 60nak tlawm lo an thah hna i Chin nu 30nak tlawm lo cu Myanmar ram thonginn chungah an thlak hna tiah Chin Civic Movement nih 2024 March ni 9 ah an thanh. Nunnak liammi hna lakah Chin miphun nu hna i hruainak phu kip in nu lutlai hna, tualchungmi nu hna le hriamtlaih in kahdohnak ah aa telmi Chin nu hna zong an i tel i phun tampi in thah an tong tiah theih a si. Cu pinah Chin ramkulh le Yangon, Magway, Mawlamyine tal in a dang khuapi hna ah ummi thonginn chungah Chin nu cheukhat tlaihkhih in thongthlak an tong i minung 30nak tlawm lo cu atu tiang an tlaihkhih hna tiah Chin Civic Movement nih an langhter. Pau dothlennak ah Chin nu hna cu venhimnak, ukhruainak, ngandamnak, fimcawnnak le a dang lei i ṭhithruainak phunkip ah an i telnak kong atu lio Chinram cozah phu zong ah nu hna i telnak. zatuak 11 lawng a umnak kong CCM nih an thanh. Ralhrang nih nu hna cungah tlaihhremnak an tuahmi cu kahdohnak byuha caah an hman bantukin pau dothlennak caan chung zongah pa hna he i khat tein ṭuanvo lak le rikhiahnak nawl lei ah an thazaang a dernak kong zong Chin Civic Movement nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Sagaing peng chung um Yatuci palik sakhan in tangka hal ah a chuakmi palik an kah hna, pali an thi, meithal zun li an lak. Sagaing ramṭhen Sagaing peng chungah a ummi sac ralhrang kuttang palik an kah hna caah pali an thi, hriamthil zeimawzat an lak, tiah Sagaing peng mizapi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni hra thonghnih 24 zing suimilam 7:50 tluk ah Sagaing peng chung um Yatici palik sakhan in palik pali Sagaing Monywa Shwebo kalnak lam ah mizapi sin tangka hal ding in a rak chuakmi hna cu mizapi ralkap PDF le Yotun Tapi phufonh nih luhhnawh in an kah hna caah palik pali an thi, meithal zun li an lak tiah theih si. A hlankan in hmunhma kan rak lak cia ruangah lam naih tein kan kah hna. Palik pali an thi, meithal zun li kan lak. Zanlei sang ah sac ralhrang hna cu Paji khua lei ah rallam sial in an chuak tiah mizapi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kalaymyo chaklei kahdohnak ah PDF Kalay ralkap pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chaklei kahdohnak ah sac ralhrang hriamngan kahnak in PDF Kalay chungtel ralkap pakhat a nunnak a liam tiah theih si. Mah ni sarih ah sac ralhrang le PDF ṭangṭi phufonh hna cu Kalaymyo chaklei Kalay Tamu lampi cungah an i kap i sac ralhrang lei nih hriamngan pehtlai in an kah caah hriamngan khenhnak in PDF Kalay chungtel ralkap Ko Aung Htun a nunnak a liam. Sac ralhrang hna cu Nansangpu khuathar chung zongah an lut i mipi inn mei an khangh tiah theih si. PDF ṭangṭi phufonh hna nih an rak lakmi Kanci khua le Kantaya khua cu sac ralhrang nih lak ṭhan an duh caah atu bantuk in an nam ṭhanmi hna hi a si tiah khuami hna nih an chim. Kalaymyo thlanglei Thoma khua cu sac nih Mi-35 helicopter in bomb a thlak i inn tam ngai zong a kaang. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng thlanglei um Thoma khua cu March ni 8 ah sac ralhrang nih Mi-35 helicopter in voili tiang bomb a thlak i tualchungmi hna inn pawl a kaang tiah theih si. Sac ralhrang nih cunglei in bomb a thlak pinah mei an duah, khuachung zongah umhmun an khuar, khuami hna cu an um ti lo tiah Kalaymyo kahdohnak thawnglatu pakhat nih a chim. Kalaymyo thlanglei Ṭhoma khua le Taya kung lei ah mah thla thawk in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna le sac ralhrang kar ah kahdohnak a fak i kaphnih thimi le hliamtuarmi zong an um. Kalaymyo thlanglei tualchungmi hna cu ramtang le a dang hmunram hna ah ral an hrial tiah theih a si. A luancia mah ni riat ah Kalaymyo khuapi um sac ralhrang pawl nih duhpaoh in an kahmi hriamngan ruangah Kalay peng Sisang khua um kum 72 tarpa pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Tingangi nang um sac sakhan le palik sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak. Karen ramkulh Myawaddy peng Tingangi nang um sac Khamaya 355 battalion sakhan cu 2024 March ni riat ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak khawh i palik sakhan zong March ni 9 ah an lak khawh chap tiah theih a si. Sac ralhrang 355 battalion sakhan le an kuttang palik sakhan cu kan lak khawh cang i atu hi pehtlai in Byuha sakhan kan kah liopi a si. Sakhan lak kahdohnak ah hriamhme hriamngan 100 leng kan lak chih khawh. Sac ralhrang dihlak nawn nih an sakhan chuahtak in an zamtak tiah kahdohnak ah aa telmi mizapi ralkap pakhat nih a chim. Kahdohnak caan chungah tualchungmi pali nunnak a liam pinah pahra hrawng nih hliamhma tuar in kanmah lei hriamtlai zong nih nunnak liammi le hliamtuarmi tlawmpal an um ve tiah a chim chap. Kahdohnak cu Karen National Liberation Army KNLA, Cobra Column le Black Panther Column hna an ṭangṭi i a luanciami March ni 7 thawk in ni 9 tiang kahdohnak a fak. sac ralhrang nih ralbawmtu an thlah kho ti hna lo caah hriamngan le cunglei lawng in a kah bawmh hna tiah theih a si. Sac ralhrang sakhan pathum KIA sin an i ap pinah a dang sakhan pali zong an lak khawh chap. Kachin ramkulh ah sac ralhrang le KIA kar kaphnih kahdohnak a chuak i sac ralhrang sakhan pathum KIA sin ah an i ap pinah a dang sakhan pali zong an lak khawh chap tiah theih a si. Mah niriat ah Kachin ramkulh ah sac ralhrang le KIA kar kaphnih kahdohnak a chuak i Cu kahdohnak chungah sac ralhrang Khalaya 142 sakhan telh in sakhan pathum nih thantarang thlir in a sung an pek hna. Cu pinah a dang sakhan pali zong an lak chap i a dihlak fonh ah sakhan pasarih an lak khawh tiah theih a si. A sungh pek in kan sin aa apmi sac sakhan pathum an um. Khalaya 142 telh in sakhan pasarih kan lak khawh. Kan lakmi hna cu Khalaya 142, Pansui, Gangu Kau, Maliyan, Buanye Buan, Innlokha, Militia Camp le sac ralhrang sakhan hna an si tiah KIA thawngzamhnak hmunpi nih a thanh. Sac ralhrang nih mah ni sarih niriat kahdohnak chungah a bik in vanlawng a hman. Kahdohnak hmunram taktak ah ralbawmtu a thlah ngam hna lo tiah theih a si. Siṭuai khuapi chung sac hriamngan kahmi ruangah Muslim pariat nunnak a liam. Midang 12 nih hliam an tuar. Mah ni kua 2024 zan suimilam pakua tluk ah Rakhine ramkulh Siṭuai khuapi chungah sac ralhrang kahmi hriamngan tla in puahkehnak a chuah caah Muslim pariat nunnak a liam i midang 12 nih hliam an tuar tiah theih a si. Seyong Susang ah a ummi sac ralhrang kuttang palik battalion number 12 nih an kahmi hriamngan panga chungah pakhat cu Siṭuai khuapi chung sang pakhat ah tla in puahkehnak a chuak tiah kan theih. Sac ralhrang kahmi hriamngan puahkehnak in a hmun ah panga an nunnak a liam. Midang pathum tu cu sii-inn ah an liam. Hliamtuar 12 hna zong Siṭuai mipi sii-inn ah zohkhenh le thlopbul cuahmah an si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Hriamngan puahkehnak a chuah hnu suimilam cheu tluk ah sac ralhrang le palik hna cu an rak chuak i nunnak liammi le hliamtuar tualchung mi hna cu mipi sii-inn ah an kuat colh hna tiah a chim chap. Opho peng ah palik le Pyusawṭhi an kah hna lio ah anmah he umṭimi tualchung mi pakhat zong a thi ve. Pagu ramṭhen Opho peng ah sac ralhrang kuttang palik le Pyusawṭhi pawl an kah hna lio ah anmah he hmunkhat ah umṭimi tualchung mi pakhat zong kah a tong ve i a nunnak a liam tiah theih a si. Konghinṭang khua Yangonpi lampawng um Shankhef ah an ṭhu i cycle pawl tlaih ding in a bawhmi palik le Pyusawṭhi pawl cu a luancia 2024 mah nithum ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh hna hi a si tiah mah nihra ah kahdohnak ah aa telmi mizapi ralkap pakhat nih Tachileik News ah a chim. Kahdohnak ah tualchung mi pakhat le palik bawi mintuai hna cu hmakhat te ah an thih pinah palik pakhat zong hliamfak ngai a pu i a dang palik le Pyusawṭhi pawl cu an zaam hna tiah a chim chap. Sac kahmi hriamngan ruangah Sisang khuami pakhat nunnak a liam. Kale khuapi um sac ralhrang nih an kahmi hriamngan cu Sisang khua ah tla in puahkehnak a chuah caah Baptist Church sayama Pi Biak Thiam a nunnak a liam tiah theih a si. Mah niriat 2024 zanlei suimilam panga le cheu tluk ah sac ralhrang hriamngan kahmi nih zanriah ei liomi Pi Biak Thiam te chungkhar a tlak hnawh hna tiah an langhter. Sac ralhrang nih Zitaw khua inn 20 tluk ciam dihlak in an khangh. Sagaing ramṭhen Butalin peng Zitaw khua cu sac ralhrang nih an khangh caah mipi inn 20 tluk a ciam dih tiah theih a si. Mah ni kua zinglei suimilam paruk le 40 tluk ah Namakha sac rallam in ralhrang thazaang 80 hrawng cu Butalin peng Zitaw khuachung ah lut in 60 mm hriamngan pehtlai in an kah caah hriamngan khenhnak in khuami nu pakhat nih hliam a tuar. Mipi inn 20 tluk ciam dihlak in an khangh dih hnu ah ah Monywa peng Phangkha Cinkhua lei ah an kal tiah theih si. Sac ralhrang nih Zitaw khua an khangh hi a vawilinak a si cang. Inn 117 tluk a kang cang tiah theih a si. Mimu ah ninga chung sac hriamngan kahnak in tualchungmi pasarih nunnak a liam, 14 nih hliam an tuar. Bagu ramṭhen Ngiaule pengkomh Mimu peng khuate cheukhat hna cu sac ralhrang nih Mat ninga 2024 in niriat tiang hriamngan in a kah hna tiah KNU nih Mat niriat ah a langhter. Mimu peng khuate hna cu sac ralhrang nih Mat nili 2024 in Mat niriat tiang hriamngan in voi 45 tiang a kah hna pinah drone in bomb voi ruk a thlak hnawh hna tiah theih si. Sac ralhrang hriamngan kahnak in sualnak ngei lo tualchungmi pasarih nunnak a liam. Midang 14 nih hliam an tuar. Ralhrang nih mipi 11 an tlaihkhih hna. Khuasaknak inn pasarih a rawk tiah KNU nih a langhter. Sac ralhrang nih an nupi pawl cu raltuk bawmtu ah an hman hna. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang nih an nupi le pawl cu kahdohnak hmun i ralhnu caah siseh, hriamngan an kah caan ah siseh an i bawmhternak hna hmanthlak cu 2024 Mat niriat ah a chuak tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Ralhrial motor accident nak in hliamtuarmi hna cu sii-inn ah ṭha tein zohkhenh an si cang. Kale pengkomh le Chinram ramri in ralhrial motor pakhat cu a liamcia Mat ni ruk 2024 ah Chin ramkulh Tedim peng Lamzang khuapawng ah cansualnak tong in minung pahnih nunnak a rak liam. Mah lio caan i hliamtuarmi ralhrial hna cu Kale khuapi ah luhpi in sii-inn ah ṭha tein zohkhenh an si cang. Hliamtuarmi lakah ngakchia pahnih cu ICU ah zohkhenh an si i midang cu dirhmun ṭha lei an panh cang tiah an langhter. Manipur ramkulh ah tlaih a tongmi Myanmar rammi hna cu sac cozah sin ah an kuat hna. India ram Manipur ramkulh Imphal khuapi ah tlaih a tongmi Myanmar rammi 77 le ramdangmi pakhat hna cu Manipur cozah nih minung an ṭhen hna i mah niriat ni 11 chungah an dihlak in Myanmar ram sac cozah sin ah an kuat hna tiah theih a si. Mah niriat zing ah Manipur cozah nih Myanmar rammi nu pasarih cu Imphal khuapi in Moreh khuapi ah helicopter in an va chiah hna i Indo Myanmar ramri gate in Tamu khuapi sac kuttang rianṭuan palik sin ah an ap hna. Mah nikua zing zong ah helicopter in voihnih an va chiah ṭhan hna nain Myanmar rammi minung zeizat an i tel ti theih khawh a si lo tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Manipur ramkulh chungah phungning loin a rak lutmi an si lai tiah ruahdamh in ramkulh vunci nih a tlaihmi Myanmar ralhrial minung 160 leng an si cang tiah theih a si. Malaysia ram ah Myanmar rammi minung 50 tluk an tlaih hna. Chinmi tampi an i tel. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Kapong khua ah Myanmar rammi minung 50 tluk an tlaih hna tiah Mara Community Committee Malaysia sin in theih a si. Mat nikua Malaysia caan zinglei suimilam hleikhat le cheu tluk ah Myanmar rammi hna cu pakhat le pakhat an sining an i phuan ruangah Malaysia palik nih an umhmun ah an va tlaih hna. An tlaihmi hna chungah Chin ramkulh le Palawa ramkulh chungin Chinmi tampi zong an i tel i Malaysia ram ah phungning loin a rak lut tharmi an si tiah theih a si. An umnak hmun bak ah an va tlaih hna. Myanmar ram in a rak ra tharmi zong an i tel. Chinmi tampi zong an i tel. An umnak le thil sining a phuangtu an um caah atu bantuk in palik nih an umnak hmun bak ah an va tlaih hna hi a si. Lam ah aa chokvaimi hna zong an tlaih hna. An dihlak in minung 50 an si lai tiah Mara Community Committee Malaysia ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. America Fox News le News Corp company president hlun Rupert Madera cu kum 92 a si hnu ah a voi nganak nupi ṭhit ṭhan aa tim. America Fox News le News Corp company president hlun media chawlehrawl mirumpa Rupert Madera cu a nungak nu he hamnak an tuah cang tiah theih a si. Kum 92 upa Rupert Madera cu a nungak nu molecular biology fimcawnnak in a chuakmi Elena Hukova kum 67 he thla zeimawzat chung an i zul cang tiah an langhter. Rupert Madera le Elena Hukova hi kum 2024 chungah California um Madera Moraga Vineyard mitsurdum ah ṭhitumnak puai tuah dingin timhlamhnak an ngei i kum 92 upa Rupert Madera hi nupi a ṭhit a voi nganak ding a si tiah an langhter chih. Madera hi kum 2023 kum ah Fox News le News Corp president sinak in aa dinmi a si tiah kan theih. New York Times nih June thla 2024 ah Rupert Madera le Elena Shukova hi ṭhitumnak puai tuah ding in timhlamhnak an ngei tiah a langhter. Madera a nupi ṭhing hna cu Australian pilot Patrick Bolka, Scotland rammi journalist Anna Mann, American model le lemcang thiam Jerry Hill le China chawleh hrawl Wendy Dan hna hi an si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.